Wayi mitiimma yinanni woyte xa tenneeti yine ku'lineemmori kabbaadete. Xa waa dafi'neemmo albiti isenni yannanna barra saaminte keeshshe daanno yinanni. Xa saamintete gobba ikkayi no. Waa qarrinke kaeehunni hidhineeti angeemmohu. Hidhineemmohuno nitsuhe waa ikkinokkiha daga hadhe wolewiinni abbitaawino anfoommokkiha mitto jeerkaane woyte sajuuni woyte lemuu birri hakko hidhinayi hee'noommo. Xa kune la'inayi heedhinoyi. Tini mamaa daggeyo qarraatiro ninkera leella hoogeennankeeti hee'neemmohu. Marre aweeti yineemmowi nookkiha. Tini jaddo amaddeennaati hee'neemmohu. Ha'ne kawii qaccete geeshsha ha'ne diafi'neemmo. Ooso soqqine afi'neemmokki daafira togo doyissitayi abbituha waa mamii abbituhero anfummokkinni nooha ninke waa yini gari hidhine horonsi'rate qarrinke kainohunni horonsi'neemmo. Ikkina mayi haqimenkeno ha'ne hidhineemmo. Daga baalante baqqa kune tasaqaayya'e heedhaati. Mitto jeerkaanani Maganu leellisho'ne. Lemuunni sajjuu birrinni dayino darga mose affe hidhittorooti danchu. Hayiqe xorshine abbino, wolewi ha'nesi bale abbino anfoyeri dino. Reyo gargadhate yine hidhineeti angeemmohu. ውሃ ከጠፋ አሁን አንድ ወር ከ15 ቀን ነው። አንድ ወር ከ15 ቀን አሁን የቤተሰብ ልብስ ራሱ አጠባ ወደ ኮንዶሚኒየም ነው ወስደን ያሳጠብ ነው። በእውነት ነው የምልህ ኮንዶሚኒየም ነው ተወስዶ የታጠበው ልብስ መታጠቢያ ጠፍቶ ማለት ነው። አሁን ይሄ የጀሪካን ውሃ የሚያዞሩት ራሱ አሁን ንጹህ አይደለም። እኛ ከየት እንደሚመጣም አናውቅም። ከሀይቅ ይቀዳ ከጎርፍ ይቀዳ ከየት እንደሚመጣ አይታወቅም። ይሄ አሁን ለጤናም ለልጆችም ለኛ ራሱ አሁን ቢያንስ በተሻሻለ ዘመን በ21ኛ ሴንቸሪ ላይ እንደዚህ በጀሪካን እዚህ ትልቅ ከተማ ላይ ሀዋሳ ላይ በጀሪካን በአህያ ጋሪ ተጭኖ መጥቶ ስትገዛ በጣም ነውር ነው። በእውነት በጣም ያስተቸዋል ከተማውንም እና ይሄ ነገር በጣም እኔ አግባብ ነው አይደለም። ይኸው በባጃጅ ነው ስራ ፈትቼ ነው አስብ እንግዲህ ስራ ፈትቼ ነው አሁን ገና ከፒያሳ ላመጣ እየሄድኩ ነው ያልኩት። ገንዘብ ያለው ከየትም ገዝቶ ሃይላንድ ውሃ ይጠጣል። ደሃ ግን ከየት አምጥቶ ይጠጣል? በእውነት ነው ምላቸው። ጎመን መግዣ ያጣ ደሃ ውሃ አንድ ሃይላንድ ውሃ ግማሽ ሃይላንድ ውሃ 20 ብር 25 ብር ገዝቶ ጠጥቶ አይችልም። እና ከምንም በላይ ዝቅተኛ ኑሮ ላይ ያለው ህብረተሰብ እጅግ በጣም እየተጎዳ ነው ያለው። ዘይት ብናጣ በውሃ ሰርተን በጨው ጨምረን እንበላለን፣ እንቀልባለን ልጆቻችንን። ግን ውሃ ስናጣ እንዴት ሆነን እንችላለን? ዘይት እንችላለን፣ ባዶን ጨው ጨምረን ሰርተን በውሃ እንበላለን። ግን ውሃ እንዴት ነው የምንችለው? እባካችሁ እንደው በእናቶች ስም Qaaqquullu xissamanna kune baakteeriya yinanna iso hayikkisi'ne iso hakimete mine adhine ha'noommo gedeeti hee'neemmo agateno horonsi'neemmo isooti. Wayi aanaanni lowo qarri noonke soodo diafi'neemmo hashsha dangummo ikkiro hashsha ha'neemmo dangeemmo allamuri ilaalu kune gaaruyti dange dafi'neemmo soodo tamaarara qaaqquullira mitore assi'neemmo yine dangummoro koye qarramme hee'neenna qaaqquullu tamaare aroore hakkii mullu minira dawo mullu minira daye qaaqquullu mullu minira daye qarramanno dange dafi'neemmo hashsha dafi'neemmo barra dafi'neemmo qarru aana hee'noommo wayinniiti assi'neemmo xaqqa'mineemmo oosichinke adhe hayilaandete hara adha dafi'neemmo hakkoye afidhe koye gaarete ooso badadde abbituha lemoo birra afi'nummo hidhineemmo hakkoye hoongummoro dange koye qarramma hee'noommo lowo cinqa amaddeyonke shettote shente hee'noommona Maganu woroonni la'enke shettonkete. Kune sajjuu barri aleeti ba'anna qarrammoommohu qaaqquulle soqqineemmo nammora qaaqquullinke tamaare harino hakkii qarrame daanno daye mine insa foogale insa basaacaa tee ani qarru koye shettote hee'noommona Maganu woroonni Maganu maana la'enke. እኛ እናቶች ነን። የሚገርም ነገር ልጆቻችንን ካልታጠበ እኛ ካልታጠበን ለትምህርት ቤትም ለመሸኛትም ለመሄድን ለመምጣትም ልጆቻችን ቆሽሾናል፣ እኛ ቆሽሸናል፣ ተቸግረናል። አንዳንዴ ሲያሰኙ 5 ቀን አንዴ ይለቃሉ፣ አንዳንዴ ደግሞ 6 ቀን ነው የሚለቀቀው። በእውነት በጣም ነው የተቸገርነው። ጫፌ ኮቲ jabeessuuti daamohu soodihuni 12 saateeti daamohu albaani noori goofa geeshsha hakkiicho agadhe shete noomo xaa geeshsha mittore waa hinaya diqasoomo hizbete waa jarkaanaati xinqe abboomo mitu hiriyo yaani ka geeshsha xaraxaranna konni gana iilleenna emaseemo saateno ki'ne la'e xa kayinni wayi cinqate jammartunke ku jawa barraati kawiichi haare kawiichi qase maase 10 birreraati hireemo waa mitu sajoo birrera hirinke yaana direemo yee kuu soqqiu shetantenni yee tenneeti jaddo ikkine hee'noommohu togoonni hizbeno jawa qarraati qarrante no. Soqqamanni mitu sagalete minihu mitu bunu minihu babbaxxeyo looso loosiraamanni soodo gute fuleemmota agareeti soqqaanna loosayi noommohu tenneetinku. Elektirikete wolqanniiti roore quchuma wayi eaho ninkera lemiina sasu wayi source ወይንም buichubbaati noonketi. Lemiina sasete giddoy roore anga 50% ale ikkitaati wayi buichubbanke roore Waa xiibbawoti elektirikete wolqanni loossa paampeeti. Tennera elektirikete wolqa ba'aa wote wo'munku wayi uurraa yaa dandiinanni. Almost mittu wayi callu eaho. Lemiina sasunku giddo mittu wayi callaho quchuma eaho. Elektirikete wolqa ba'aa wote basete wayi uurraa yaate. Waannu korkaati wayi murmuramara samoone ikkinohu elektirikete murmuramaati yinayita adha dandiinanni. ስለዚህ kuni konne ikke heereenna kayinni mitu mituri shiimammaadduri kunniima akkaariraworichi no. Lawishshaho arro ikkasinni wayi buicho uutawo deerra ajjaa daggawo woyte woyte lawishshaho ለምሳሌ kuni kado waati yineemmohu hara waati wonzete yineemmohu kuni arreyo daafira roore anga qannasiyo dirreeti leelleyo bashsho sajjina sette bixxille sette litire sekendete aannonke. Xa la'nummoro lemoo litire diwo'mawo te saatera afi'nayi hee'noommo. Mito mito wote gorsu looso loosirawo manni alle malga woradira gude horonsirawo mito mito wote hashsha bae galawo akateeti noohuna kuni yawu arri moolle ledo amadame wayi mirte woy fushshineemmo wayi ajaada xa noonkeri giddo 12 toqaamate ikkaari wayi mirtesi qannassiyo. Wole kayinni mito mito wote paampe giirantawo. Paampe giiranturo hattee paampe gatamarre woy hirre abbina geeshsha eaa wayi ajawo. Hakkuyi korkaatinni xa tenne sa'u lamala giddo mitte paampe giiranteyonke lemiina sasu wayi giddo qara korkaata ikka hooga dandaa. Kayi eaa waa ajishsha ontaa litire sekendete utaanke paampeeti giiranteyo hattee Addis Ababa sonkoommo. Hattee gatamarre abbinammo geeshsha ise shiqishsha wayi uurre gatawo yaate. ስለዚህ hattoo keeze xaaddeyonketino wole kayinni tenne wona kayiseemmoti ilaalaame akkaawera woy qooxeessubbara mine mi'neyo heerawo manni akata la'nummoro shiimara ninke wayi kuunseemmo base rizervaayirete yineemmote wayinni kaffe mi'neyo daafira kawii ninke rizervaayire yaw giraavitete hara wayi wole paampe dixaqqa'mineemmo quchuma eessinummo gedensaanna tini harawo wayi ajawo wolqa lowo geeshsha woy wo'ma noosi insawa iillate ikka hoogiro garunni insawa dode difulawo wayi. ስለዚህ alba no qarru no insa tee akkaawera xa kayinni mabiraate ba'aa wote kuusamaa wayi ajawo daafira roore insawa xiiwe fulawo wayi ajawo daafira rooru qirreeti hatte akkaawera noota beteley allamuri qabale faaru qabale kayise haaru seeru seejjo mini geeshsha ilaalu qooxeessira noo manna la'nummoha ikkiro meseretaawe qarri wayi shiqqo alba no kaffitu woyinim bagate ledo amadameworichi qarru no. Xa kayinni mabiraatete murmurama ledo kuusamaa wayi aji gedensaanni roore tenne akkaawera luphi yee qarru leellaata la'neemmona tenne lamala giddo meseretaawe qarri wayinnihu murmurama waanna waanna korkaatubba lainohunni kore xawisate xawishsha aate hasiroommohura. Seedanna harancho yanna mixo yine amandoommoti no xa. Seeda yanna mixo yineemmo wote ninkeha wayi shiqinsheemmo paampe kayissawota elektirikete masmara bada hasiissawonke yinayiti mitte mixonkeeti. Tenne mixo menneshinni elektirikete owaantera onte bixxille mitte miliyoone baantoommo. Kunino konkiriite ikkiteyo poolenni bubbe daggu kiiro ubbakkita soorrate konkiriitete poole soorrinayinke gedenna ninke uminkehu wayi masmari baxxeyo masmari ikka noosi. Mayira qarru mittu iilliro dodde rakke fulte umikki masmara calla layiratto basente gatamarteenna wayi basete galagale ea dandawo qarru nafi heeriha ikkirona manejeno assate machaawonke daafira kuyi garinni onte bixxille mitte miliyoone ikka baantoommo. Kayinni qarra ikke keeshshihu xa sase diro massaa keeshshiyya baanteno yinayitera qarra ikkehu mittu coyi maati konkiriitete poole mirte uurriteenna afidhukki keeshshite Hawaasi distrikte elektirikete owaante uyitawo uurrinsha poole afidhukkinni lame sase diro ale keeshshite. Hakkawaro noonsata shiima poole qassiyo kawii xa ninkera qassiyota la'a dandiitinayihu monopolete kayise wondo maazooriyu geeshsha Qasantino poole la'a dandiitinanni. Sa'e sa'e Yuuwo qabale geeshsha qasantino. Kayinni gudde diqassino. Roore anga gatteeti noohu. Kuni yaa mirte noonkekki daafira amarrataaha woy tenne poole loose shiqishaahu ledo diile assinanni hee'noommita xaa geeshsha keeshshitino. Tini seeda yanna mixonke kuyi garinni tastawaggalte keeshshitinota ikkitanna kayinni xa almost pooluno agintaal poole afidhino daafira muli barra loosu giddora e'anno gede qaale e'inonke. Tennera yawu ledde mitte lame naxibe lame bixxille lee miliyene variyeeshine xa'mitinonke tenne saatera. Tenne yawu ninke baanteemmo gede wule e'noommo. Kuyi daafira muli barra wayi masmara bande kaajjado ikkitino poolenni kaajjishate coye lende loonsanni hee'noommoti mitte seeda yanna qarra tirate assinoommo loosooti woy loonsanni hee'noommo loosooti. Harancho yanna yine badandanni hee'noommohu beteleyi insa ledo qinijjite kalaqa hasiissanno, waaxama hasiissanno. Elektirikete owaante ledo waaxame loosa hasiissanno. Qarru kalaqami saatera dodde fultanno gede assa hasiissanno. Tennenni la'nummoro danchu deerrira hee'noommo adda coyi'rate ikkiro insa ledo ba'u yannara dodde fultawo geeshsha iillinshoommo. Kayinni qarra ikkanni noohu wona arri yannara balanxe qixxaambaworichi gatinorichi no. Haqqa karre maxarre elektirikete masmari iima iillino haqqa mura hasiissanno balanxe xeenu daara bubbe daggara albaa yaate. Kuni shiimare loosamikki gatino daafira xa yannate tenne yannara qarra kalaqinonkehuna iso ninke loosaasineno insatino mittee fulle maxara hananfoommo.